nan salah tapabuek, tolong aliah dek adiak. Bakena bana nan sayang ni mah adiak ko bamain. Kok ado si jarum patah, jangan disimpan di dalam peti, lotakkan sajo di pambatang. Nah, kok ado kato nan salah, jangan disimpan di dalam ati, lotakkan sajolah di balakang, nan sayang ni mah adiak ko bamain. Tatagak kampuang je, Pak. Lagu tatagak kampuang je, Pak. Iyo lah iyo, o taratak nan ka baalah kambang lah bungo saliguri. Kok taragak lah ka baalah kito nan indak dinak god. Ikan banamo sapek siam, samo dipanggang di dalam api, bialah jaruah ka tompek diam, samo dikona diak di dalam ati. Cuik mancuik nan mamokiak kareta Padang, nan manyauik kareta Solok, nan mamokiak dagang dak pulang, baju lah sarek lah dek panumbo, nan sayang ni mah adiak konyo kini. Iyo, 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 iyo. Nan basakik baladang timbakau dalam maracik wak maampai pulo. Iyo basakik iduik di rantau, dalam basakik marasai pulo diak. Ah, lah, ngopi lu, Pak, ngopi lu, Pak, ngopi lu, ngopi lu, ngopi lu, selalu. Jadi, lah lamo, Pak, jalan mano, Pak? Barapo hari, Pak? Oh, beko. Ya. Apo nan lopeh ke? Oh, lopeh ka Dumai. Pulang dari situ masuak ka Obu, sudah masuak Pasia, lalu-lalu Gunuang Tuah, Panyabungan, ka Sembuan. Oh, kayo Tuhan, kan? Lah lamo, bara lamo, Pak, bagiliang, Pak? Oh, iyolah, 4 tahun nan mungkin kaliliang deh, Bos. Apo ka pasa-pasa ko, Pak, atau bajalan model tadi, Pak? Oh, ka pasa-pasa, jadi ko niat ati ka pasa pusat, tu mah, alun sobok pasa pusat lah, nan kaliliang deh, Bos. Jadi di ma putar ko? Tu dari jalan apo dan, ado jalan Simpang Ampek kan, tu, dari sobok ado tu, di arah lagi ko tu, niat ati namo ka apo baliak, ka Simpang Panam. Jadi dari Panam namo, kok di jantan jo cik apo ka Pasa Pusat. Tantu, indak-indak sobok dek awak namo tantu. Pakai apo, tando urang, pakai juru baso lah, dek tando urang pai ka baso nan lain. Indak pandai caro namo. Iyo. Indak suruah doh awak pasa pusat tu, jadi, tu, mintak anta awak lah dari, Itu nan babao tu baju tu apo tu, Pak? Ha? Apo nan babao tu, Pak? Oh, tu pakai no. Caliak, Pak. Caliak, Pak. Tu, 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 ya, tu. Jadi, Apak kama pai buek baju, Pak, yo, Pak? Yo. Ko kosak, batanam-tanam sikit. Jadi, Apak lalok di ma ko, Pak? Ko sikit, yo. Lalok ka ma tu takantuak sa. Jadi, sakali pulang, Pak, liwat banyak ni jaket, Pak, ko? Tigo jaket, nan babao ni, jaket banyak tu, ko. Syukur bola lah kapado Tuhan, namo lai ado apo tu, ko. Jadi, Apo tu, Pak? Mudah-mudahan dek Tuhan wak ni namo, cubo ni elok, pasti elok baleh dek Tuhan wak. Ni buruak, pasti buruak tu balasan dek Tuhan wak. Sobab manyalamatkan urang, barati manyalamatkan diri awak. Marogoi urang, barati marogoi diri awak. Manyanyo urang, barati manyanyo diri awak. Oke lah, Tegun. Jadi, oh, tu lah banyak bona je pikia dalam itu. Jadi, sudah Apak mangopi. Ado tujuah dalam karuang ni. Sudah Apak ngopi, awak mandi, tuka baju, Pak, yo. Bia gagah, Pak, Apak gagah, Pak, dulu. Kalau ambo tahu, kalau ambo antan bapangkeh, tapi dak ada Pak mantau bapangkeh, Pak. Hah? Bapangkeh kali. Oh, rancak bona. Pangkeh itu dapek kawan bos tu, Pak. Dia gagah, Pak, manfaat tu kan. Ambo nampak dapek. Iyo kan lah awak katon. Manyalamatkan urang bararti manyalamatkan diri awak, manyanyo urang bararti manyanyo diri awak, marogoi urang bararti marogoi diri awak. Apo pabuatan awak deh dicari awak, buek awak. Babuek buruak awak, buruak tarimo, babuek baiak awak, baiak tarimo. Kok palo ngopi palo, sudah awak ngopi, sudah marokok awak, ha, beko kito ka tukang pangkeh, Pak, nah, bapangkeh kito, Pak. Ha, yo, Pak, nah, yo, kito antan. Kota di apo, di Pasar Buyuang, iyo, sana tu lah. Ado awak mintak kopi di Talo Tongah, Bola Tangah, ado tampek apak-apak. Jadi, minum, mintak kopi situ. Cen, cen, buah panjang. Jadi, cen, cen, awak ndak sakali kan minum siko, cuma awak basobok nan sakali je. Cen, cen aja. Abuih lah nan apak-apak, nyo anggota gai situ, tapi ado saudara situ, preman ado situ. Buih lah, nan ndak ado pitih awak lagi. Jadi, tu dibuek nyo. Awak dek lah tasingguang belek awak dek ndak buliah dek nyo minum nyo. Ah, belek nyo. Ah, bu taropak ado tu lah, tu awak minum dah, kacau dio dah. Ah, sudah, minum awak lopak, awak bayia awak koi. Ah, jadi, dibawa guntiang, sudah guntiang, dibawa giak tupi, dibawa giak ka saruang, dibawa giak baju, dibawa giak sora, giak tarompak. Nah, ado giak sapatu, nah, ado jalan. Semoga, ayo, dunsanak-dunsanak awak di lua, apa nak, nanti jangan dihina, tapi dihormati. Iya, iya. Harapan awak kan apa? Kita kan manusia. Iya, iya. Manusia tu saling menghormati, saling menyayangi. Iya, iya. Sifat ambo bukan menyinggung apa, tapi minta maaf ka Pak, buliah ambo tuka baju apa, iya, buliah ambo pakai rambuik apa, macam kan. Nah, jadi tu cara apa tu mah, Izal ni kan, bukan minta maaf lah, Pak, tadi tu. Izal ni kan itu lah, dia guntiang buek awak namo. Ah, ndak jan sajo tu dia baliak. Dia tu dah kirim ka buek dia buek. Ah, jadi sajo tu dia buek. Buek masuk. Oke, sanak yo, ambo jumpo samo apak ko di rumah kediaman ambo sendiri. Ambo tadi minta izin ka apak ko untuak mamakai rambuiknyo dan buka bajunyo. Ambo dan ambo untuak mamakai sanak yo. Ko semoga ko manjadi pelajaran kito, ko apak-apak ko kita hargai. Oke, sanak. Pakai sopak tangan lu. Supaya kita coba pangkas dia, biar dapat dia bersih, Pak, ya. Bapak dia tukang pangkas nanti, ya. Kita pangkas dia, Pak, ya. Semoga dapat dia bersih. Dan kita nanti, kita ganti baju. Kita, Fadil. Yo. Nah, semoga ini jumpa sama teman-teman di jalan. Hormati orang tua sama dengan menghormati orang tua kita, sobat, ya. Ini kita berangkat rumah Pak Daus di Jalan D5, sobat, ya. Kita mau cukur jenggotnya lagi sama kumisnya, Pak, ya. Dia bisa nyenangkan orang, mendidik orang lagi memangkas. Busuknya enak, pangkasnya bagus. Ini Pak Daus. Dia slow, santai. Nah, bapak kita sudah selesai dipangkas, sudah bersih. Nah, itu dia. Sudah ganteng bapak kita. Oke, tinggal kita ganti baju nanti lagi, sobat, ya. Terima kasih banyak, Pak Daus. Pak Daus sudah mangku keluarga kita, bapak kita yang jumpa seperti ini. Semoga yang lain bisa memperhatikan bapak kita seperti ini. Jangan diremehkan orang tua. Hargailah dia, sayangilah dia, sama dengan menyayangi orang tua kita. Oke, sobat. Selesai makan, bapak ni motong kuku, bersihkan dirinya. Habis datangnya terlihat dengan kasihan saya, rasa iba saya dengan bapak ini, dan bukan ini konten saya ini, dan bukan saya buat-buat. Saya juga mohon kepada para anak, kepada saudara-saudara penonton YouTube saya, semoga ini ada keberkahan dari Allah Subhanahu wa Taala, Bapak ini. Amin. Alhamdulillah, tadi sudah saya ganti, sudah saya pangkas rambutnya, sudah ada ganti bajunya. Ini bukan saya banggakan diri dan bukan ria loh, sobat, ya. Semoga sobat-sobat bisa menjadi yang terbaik bagi orang yang tua. Semoga tiba rasa iba kita sama dengan orang tua kita. Amin. Oke, sobat, ini Bapak ya, ini saya coba, ini saya akan tayang di YouTube. Bapak izinkan saya menayangkan di YouTube, Pak? Iya, iya, iya. Nah, ini Bapak nih, alhamdulillah diizin dengan menayangkan di YouTube saya nantinya. Semoga keluarga-keluarga Bapak ini jangan tersinggung ya. Dan bukan saya menghina saya dan mengangkat derajat Bapak ini. Semoga Bapak ini dan bisa memperhatikan orang di jalan nanti seperti yang seperti Bapak ini ya. Saya mohon kepada sobat-sobat saya, pada saudara Bapak ini, ini bukan saya menghina, cuman saya merasa iba, ini seperti orang tua saya. Oke, sobat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini saya senang dengan konten-konten saya ini ya, sobat ya. Semoga jangan lupa subscribe dan like dan komen ya, sobat ya. Kalau ada sesuatu kurang bagus, komenkan yang nasihati saya dan sarankan saya yang terbaik. Oke, sobat. Kalau di awak, kurang loreh tapak tangan, niru di tampuang. Jadi, dek awak namo, dek yakin kapado Yang Bakuaso tu lai tatopik ka nan lai ado nan pangasiah jo nan panyayang, sampai awak dapek mandi, sampai awak barambuik lah bapangka. Jadi, kok palak cako lah sojuak namo, kok batang glukosa cako lah, apo, jadi, mamintak tarimo syukur kapado Tuhan, dimulai dengan assalamualaikum, ditutup dengan alhamdulillah. Jadi, kok minum lah sudah, kok makan lah konyang, jadi minum lah kueh. Jadi, iko awak mambori le nan topek di awak, tatopek ka awak anggap anak siko namo kamanakan siko debo, wak tinggaan pandapek alif ndak mati di dalam Al-Quran sabanyaklah huruf. Apo sabab alif ndak mati dalam Quran? Alif mangatokan Allah satu. Ndak bakawan, indak baranak dengan indak baparanakkan satu. Kalau awak diguno-guno urang, kalau dalam di awak, ongok namo, kalau dalam tarekat, napas namo. Ongok katek a, lidah tek a, a ado kasadon, ado kapado Allah. Li bawah i, iduik kasadon, iduik kapado Allah. Li dapan u, ujuik kasadon, ujuik kapado Allah. Ado kapado Allah, iduik kapado Allah, ujuik kapado Allah, kasatukan Allah, Allah, Tuhan Allah maliputi saluruh alam. Kasudahan kaji indak mangaji, kasudahan goluk indak bagoluk, kasudahan kato tak basobok, hak kato tidak bakato, insan bakato sandiri, kato insan, Allah, Allah, Tuhan Allah maliputi saluruh alam. Mulai dek bisa mangecek kalam Allah, bisa awak mamandang basir Allah, bisa awak manonga sami Allah, bisa awak manggarik kadirun Allah. Mulai dari darah nan satitiak, bulu nan soleh, punyo Allah. Dek Allah diadoan Muhammad, Muhammad cako adolah pakaian Allah. Dek awak diadoan umah tompek, dek diadoan Muhammad pakaian dek Allah. Sodo nan nampak dek mato adolah sifat-sifat kapunyaan Muhammad, iduik mati tu zat kapunyaan Allah. Kasudahan kaji indak mangaji, kasudahan goluk indak bagoluk, kasudahan kato tak basobok, hak kato tidak bakato, insan bakato sandiri, kato insan Allah, Allah. Nan dinamokan insan Muhammad, kato Muhammad, Allah, Allah, apo nan tibo lah itu nan Allah ni. Ciek dimintak dek awak, elok awak baco, buruak sobok dinyo, ciek Allah den nah. Oh, tibo kok paluhu namo Allah nah. Tibo bosi Allah nah, ciek Allah nah. Apo nan tibo lah itu nan Allah ni. Jadi, sobat, jangan dilihat orang tadinya kita lihat seperti tidak layak. Rupanya bapak ni orangnya bukan orang yang tidak sehat, orang sangat sehat, orang sangat berilmu. Jadi contoh bagi kita ke depannya, sobat-sobatnya, jangan melihat orang yang agaknya seperti kurang layak, Mungkin juga kehidupan yang menjalankan, sobat, ya. Bukan ini, bukan dibikin-bikin. Perjumpaan kita ini kejadian Allah Subhanahu wa Taala. Ini ke lah Allah guna nama pada Allah nama. Dan bukan. Saya lihat tadi Bapak ini pertamanya, saya lihat memang, saya lihat sangat kumuh, tapi bukan kehendaknya, tapi mungkin perjalanan hidupnya, sobat, ya. Iya. Tapi bukan dia orang ini, Bapak ini orang yang hebat, orang yang waras, orang yang baik. Jangan dipersangkakan orang yang kumuh, bukan orang nggak waras dan bukan tidak benar. Ini Bapak ini benar. Oke, sobat, ya. Semoga sobat menonton ini terpancing menjadi sosialitas ke depannya, sobat, ya. Oke. Sampai di sini hubungan, sampai sini kita, video kita ni, sobat.